Hola, buena gente, gracias por acudir a nuestra cita en Caleidoscopio. Hoy, bajo la influencia de esta primera luna llena de agosto, superluna, por su cercanía a nosotros, aprovecharemos su inmensa energía para simplemente reconocerla. Suelo pensar en algún tema para poner aquí en el caleidoscopio, de los muchos que tengo en la cabeza, pero cuando llega el día, la luna y su influencia, se me presenta una nueva idea con fuerza, normalmente con todo el sentido. Así que escribo rápidamente lo que el astro me dicta y grabo el vídeo. Y aquí estoy hoy también, justo cuando la luna está plena. Y ella me lleva hasta las aguas de la tierra. Pongamos pues al agua en el caleidoscopio a ver qué vemos. Nada con más sentido que hablar del agua bajo la influencia de esta superluna de agosto. Es ella la que lleva y trae las aguas de toda la Tierra y por tanto las nuestras, esas que somos en gran proporción en nuestro organismo, igual que en el planeta entero. ¿Y qué es el agua sino emociones que bañan distintas orillas en su devenir? Ahora, aquí, en pleno verano, todos procuramos acudir a nuestra cita con el agua, cada uno en la medida de sus posibilidades. Si podemos, sumergimos nuestros cuerpos literalmente, nos fundimos en ella y dejamos que todas las aguas se fundan en una sola. Deseamos que la tierra nos abrace en un gesto mágico que penetra por nuestros poros recordando qué somos, sin esfuerzo, sin razonamientos. Y así nuestras emociones se vacían y se funden entre las olas del mar salado o el dulce transcurrir de un río o en las aguas de un lago o gracias al discurrir de la pureza de una fuente que surge de sus propias entrañas renovándose. Volvemos a ser uno con todo, porque el agua todo lo recorre y unifica, nos sana. Entremos y zambullámonos en la belleza del mar, o en la de un riachuelo, o en la de un balde con un poco del fundamental elemento. Observemos cómo nuestras emociones van y vienen al compás de las siempre atentas miradas entre la luna y la tierra. Sea este un homenaje al astro que no deja que nada se estanque en nuestro interior y a las aguas que nos recorren. Os leo este pequeño fragmento de mi último libro, una nueva y pequeña leyenda inspirada por el agua, la luna, nuestros misteriosos inicios y el amor. Auski, volver a la fuente. Con gratitud a todas las aguas de la tierra. La diosa, desde la eternidad que habita, recordó su paso por la tierra y deseó volver para ver el fruto de su acto creador. Entró en la atmósfera y se convirtió en pájaro de forma y plumas cambiantes, surcando cada mar y cada continente. Observó todo cuanto existía sobre la piedra, el barro y las aguas. Al sobrevolar las montañas que hacen linde con Navarra y Sola, se convirtió en un majestuoso busardo. Cansada y desdichada por la ignorancia humana que había presenciado, descendió despacio en aquel que había sido el receptáculo de su beso. En el mismo instante en que posaba sus garras sobre la hierba, éstas se convirtieron en pies, sus plumas en piel desnuda, sus alas en brazos, su pico en suaves labios, su mirada acechante en ternura, tomando así un cuerpo en forma de mujer. Lloró y lloró en la cima, rodeada por la oscuridad de la noche cerrada, para que sus lágrimas alcanzaran a regar a algún corazón humano con la esperanza de que floreciera. Su llanto, formando un pequeño lago, penetró en el suelo, atrayendo a otras aguas profundas hasta que brotó de la roca una fuente inagotable.
Con las primeras luces en el charco de lágrimas que había quedado prisionero entre unas piedras, la diosa observó la fragilidad y la hermosura de su reflejo, y viéndose así, tuvo comprensión para el corazón humano, que todavía latía en dos impulsos enfrentados, el del amor y el del odio, animando con su latido a unos seres capaces de amar tanto y, sin embargo, olvidar el amor como si nunca hubiera existido. Allí, en el alto de Auski, ella se desprendió de su desdicha mientras, desde su pequeñez humana, se deleitaba con la extraña grandeza de aquellas montañas que le rodeaban y que ella misma había hecho surgir. Respiró profundamente el aire fresco del alba, expandiendo paz sobre los valles. Antes de irse, posó su boca en el agua que brotaba de las entrañas y decretó que todos los que se besaran, humedeciendo los labios con el límpido líquido obsequiado, recordarían cuál es el significado de amar, colmando para siempre sus corazones de ese sentimiento. Con esa certeza, como ave, volvió a elevar su vuelo para dirigirse de nuevo a los confines del espacio infinito y eterno, dejando a su paso un arco iris. Todas las criaturas del bosque, animales y otros seres acudieron a la nueva fuente de dos en dos, excepto el dragón, que prefería ir solo. Al beber, la diosa les habitaba y su naturaleza se fortalecía, comprendiendo mejor su destino y el extraño espíritu humano que desprecia la existencia de lo que le rodea y reniega de lo que no puede ver. Más tarde, también los hombres y las mujeres la descubrieron, pero se acercaban temerosos y avergonzados de ese raro sentimiento que les embargaba en el lugar, al sentir el deseo de acariciar y beber el agua de aquella fuente con forma tan íntimamente femenina. El vértigo se apoderaba de ellos como si la madre tierra les fuera a tragar para volver a parirlos transformados, como si percibieran que allí dentro se escondía el mismísimo misterio de la vida, para el que no estaban todavía preparados. En este nuestro tiempo fraccionado, aunque en la inmediatez de lo eterno, hubo que esperar para que el deseo de la diosa se cumpliera. Una noche de luna llena, dos amantes llegaron hasta allí despreocupados y felices. Jugando y acariciándose, miraron el blanco reflejo del astro en el fondo de aquel pozo oscuro. Sin miedo, se besaron tan cerca del agua que sus labios se humedecieron con ella en su contacto estrecho. Allí, echados en lo alto de la montaña, fundidos con las estrellas del cielo y arrullados por el sonido del agua cantando una sabia melodía, se estremecieron de amor, de aquel amor inmenso que emanó del primer beso de la diosa. Realmente sentían haber renacido y sus corazones fueron fieles para siempre a aquel pacto silencioso, un compromiso invisible de libertad adquirido por su grandioso sentimiento hacia el otro. Desde entonces, en algunos corazones han resonado dos sonidos: el latido que le da la vida a sí mismo y el del eco de su amor en el otro. Muchas gracias y hasta nuestra próxima cita aquí en el agua. Quiero decir, aquí en el Caleidoscopio, un buen lugar para tener una cita. Agur.